Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kembali lagi di channel youtube aku Kali ini aku akan berbagi resep Cara membuat ayam bercarica yang enak banget Pertama, siapkan seperempat sendok teh garam Kemudian 3 butir bawang putih Dan 4 cm kunyit Oh iya, terakhir tambahkan juga seperdua sendok teh ketumbar. Nah, kemudian haluskan, teman-teman. setelah halus tambahkan sedikit air dan kita masukkan ke dalam panci yang sudah diberi ayam teman-teman kemudian rebus ayamnya sekitar setengah jam selagi merebus ayam kita siapkan bumbu halusnya siapkan 5 butir bawang putih 8 buah cabai keriting dan 5 buah bawang merah 2 cm jahe 8 buah cabai rawit dan 1 buah tomat kemudian kita tambahkan sedikit minyak dan yang terakhir tambahkan 3 cm lengkuas kemudian kita, kita angkat kemudian kita siapkan teflon dan kita tuangkan minyak secukupnya untuk menggoreng ayam yang sudah kita rebus tadi teman-teman nah kita masukkan satu persatu ketika sudah setengah matang kita angkat kemudian kita beri sedikit minyak dan kita tuangkan bumbu halusnya tadi teman-teman masukkan 3 lembar daun jeruk dan adu -adu, kita aduk-aduk kita tumis sampai dia harum Oh ya, teman-teman, jangan lupa tambahkan seperempat sendok teh gula. Agar rasanya lebih mantap. Kita tambahkan satu batang serai. Lalu kita tumis sampai dia benar-benar wangi, teman-teman. Tambahkan secukupnya penyedap rasa. dan tambahkan satu sendok teh garam teman-teman jangan lupa koreksi rasa teman-teman nah ini aku rasa sudah pas ketika sudah harum kita masukkan ayamnya dan kita aduk secara merata teman-teman tunggu sampai bumbunya meresap ke dalam ayamnya Oke ayam rica-ricanya sudah siap disajikan teman-teman. ayam rica-ricanya sudah siap untuk dinikmati. Ini enak banget sih teman-teman sama nasi yang hangat. Oke, terima kasih sudah menonton video aku. Jangan lupa like, subscribe, dan komen ya teman-teman. See you.